Welcome back, family members. Poila Jisu Krista laga morom salam janai dia ase. To aji ami Wokha jai ase, Wokha. To yate ami Wokha ja tohle to yate ami Special Needs Ministry laga pastor and director, yate ami khan laga pastor logote jai ase. To Saturday, Sunday etu healing crusade thakibo. Etu Wokha Town Baptist ki thakise o? Nam tu pahorise. Sir, nam ki thakisile etu prayer center laga nam tu Baptist? Lotha Baptist Prayer Center. Lotha Baptist Prayer Center. To tate jai ase. To sir pra tate tinta service preaching kuribo aro tate Isor kam kuribole ase. To Wokha te pra sa manu khan bi, apni khan bi ahibi aro blessing receive kuribi. Aro yate ami khan ekdam enjoy kuri ase he. Adha rasta te ase. To eneka ase. Ekdam organic ase de, bhat bi. Kol pata di bandi na ekdam sundor para he. To murgi mangso local ase naki? Local ase. Dal, suka mas, etu chutney. Etu aro yate cucumber. Etu bi ekdam organic. Aro yate ami khan laga sir. Kinaka ase? Ekdam bhal. Bhal, Wokha te Isor kam kuribole jai thaka toh kinaka mon te ki bhabana ahi ase apni bi? Aya, ekdam khushi para jai ase de. Wokha te thakia manu khan ke ki message punchai dibo? Program te ahibi, Isor morom receive kuribi na. Hoi, hoi. Sob manu. Ahibi, ahi kena aji para suru hobo, aji para ahi kena program attend kuribi, blessing loi lobi. Bishi khushi ase. Aro yate ami khan ke he ekdam dukh kuri kena sponsor kuri dia laga madam duita ase. Yate bi sweet 16 ase. Etu nishina kha la bi thik bhal banai na ani dise. Sir bi yate start kuri lo ase. Khabo de. Bhuk lagise, khai kena jabo. Chalo, thik ase. Ami bi khai lobo, enaka kuri kena ami khan Wokha te log kuribo. To aji laga update tohle to ami khan Wokha te ahi ase. Etu 2 days crusade nimite ahi ase koina etu bi ami khan ke announce kuri dia ase. Aro yate ami khan laga pastor kunba log kuribole mon jai thakile comment section kuri dibi. Tai logote counseling, prayer lobole mon thakise koile toh comment section kuri dibi. Ami apni khan ke appointment fix kuri dibole koshish pura kuri dibo. Aro nohole bi apni khan comment section kurise koile toh ami contact number hole bi share kuri dibo. To yeah, ami khan Wokha te log kuribo aro kunuba sathi khan sai ase koile toh ami khan Wokha te ami khan log kuribo. Bye bye. Mukbang ase sir. Rasta bich te bhat kha toh alag maza ekta ase.